מלא מים ושל אמור שורו חסב אועז כי ולד וישיבת ימים פחד עמו ומיום השני פעלה ירצה לקורבן ישב אדוני ושור עושה אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד וכי תזבחו זבח תודה לאדוני לצונכם תזבחו ביום ההוא יחל אותו תראו ממנו עד בוקר אני אדוני ושמעתם מצוותיי ועשיתם אותם אני אדוני ולא תחללו את שם קודשי וניקשתי בתוך בני ישראל אני אדוני מקדישכם חמותי אתם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים אני אדוני בדבר אליי אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם מועדי אדוני אשר תגלו אותם מקרי קודש אליהם מועדי ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי שבת שבתון מקרא קודש כל מלאכה לא תעשו שבת היא לאדוני בכל מושבותיכם אלה מועדי אדוני מקרי קודש אשר תקריאו אותם במועדם בחודש הראשון בארבע עשר לחודש בין הארבעים פסח לאדוני ובחמישה עשר יום לחודש הזה חג המצות לאדוני שבעת ימים מצות תאכלו ביום הראשון מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכת עבודה לא תעשו ויקראתם משל אדוני שבעת ימים ביום השביעי מקרא קודש כל מלאכת עבודה לא תעשו מדבר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו לארץ אשר אני נותן לכם וקצתם את סדרה אהבתם את עומר ראשית כתרכם אל הכהן והניף את עומר לפני אדוני לצונכם ממחורת השבת הניפנו הכהן ועשיתם ביום הנבחם את עומר כבש תמים בין שנתו לעולה לאדוני ומנחתו שני עשרונים סולת דלועה והשמן של אדוני ליח ניחוח ונזכור יין רבית ההין ולחם בקלים וחרמם לא תאכלו עד עצם היום הזה עד אביכם את קורבן אלוהיכם חוקת עולם לדורותיכם בכל נושותיכם וספרתם לכם ממחורת השבת מיום אביכם את עומר התנופה שבע שבתות הן עמו תהיינה עד ממחורת השבת השביעית יספרו חמישים יום ויקרבתם מנחה חדשה לאדוני ממושבותיכם תביאו לכם תנופה שתיים שני עשרונים סולת תהיינה חמץ דייפנה ויקרין אדוני ויקרבתם על הלחם שבע כבתים תמימים בני שנה ופר בין מחר אחד ואילים שניים יולה לאדוני ומנחתם ונזכן ישר ריח ניחוח לאדוני ועשיתם סיריזים אחד לחטאת ושני כבשים בני שנה לזבח שלמים וניף הכהן אותם על לחם הביגולים תנופה לפני אדוני על שני כבשים קודש יהיו לאדוני לכהן וקראתם בעצם היום הזה מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכת עבודה לא תעשו חוקת עולם בכל מושבותיכם לדורותיכם וקוצריכם את כסירתכם לא תחלה בארצתך בקוצריך ולקט כסירך לא תלקט לעני ולגר תעזוב אותם אני אדוני אלוהיכם